Do mangledo wan do araw nu 農曆9月9號 am, i bneken da uriak misuaraw da nuak mensira kam rarakean a 重陽節. Do kinsiban da do Taituam do mangledo wan am siram do puten da siraw kaman rakean a minen tudang a magan am tudang am si ciawanay am wak misu i yamablisan a uruk masang a paray do diantay, kung do ni masaraw na wak masang a kaian nanu mangatutu i ngalaklak tatay am uru da ni blisan dia wak misu da pian nanu da na mi 演唱會 do dangan. Nungkanang a man mapani cira da dang a matu pusamian nanu da saka rukay tudang a mingran si 沈文成. Ni man mapara ni mian nanu do dangan. Yamapusi caraw ya katunang aya na do 10月中 a muri siam luput cira ya do nika tlu ni sikadua nuk masang a pikililian a damang a pigan nanu da ni nuk masang a malapay do dangan. Mian nanu da 原住民 do dangan. Am nuk a ti kai pisapa dangan nuk a luput da mian nanu dangan. Aru siraw rarake dangan ni mangay umamiring su anu nanu da nuk masang a nu matu pusamian nanu da si 沈文成 ayan. Da na pangayan a wanu dangam wakwana sia rake ayam sia na miki kariag dangay a maciliputan a do anu do drang a ya masarayan. Aman mapadangam si 沈文成 ayam ya ana mian nanu dangam u nani pian nanu kanangam lalu ya makadus do nanu da ya 來去臺東 kanan. Am nanu do nanu masang a pi mausa do nuk masang a 臺東 ayan. Matarag dang nani pian nanu dam 冷冷的心上人 kanam dati kakrani a miring nuk masira rarakan. 大明星都出來捧場，哇，對著大家都，臺東縣這些老人會一路有。 每一首歌都有它的故事，就把這些故事啊，跟大家一起分享。還有一些，實際上就是我們一些老人家，我們敘敘舊嘛。 Dai tamurung ya nu kinsibu do Taituan u da pangamiring suk masang a anu anu u dayan. Siam lipun sia do pikilian a ya mangay mapangamiring sia do rarakean. Ani rara sia u matu pusamian u da sakalukay tua si 沈文成. Ya ni man mapamian nanu do kanangan. Mapunu ka 9月24號, katnangan do 10月中 am u da piparayan susang. Siam lipun sia ya do Taitung do ya sikatluangan suk masang a i pikilian a ya mangay mian nanu do dang a dai pamir sutawan. I pakamiring da sian wak masang a rarake ya su mian nanu do nuka kuapan. 因為疫情的關係，我們希望長輩的活動不能斷，所以我們把來唱歌比賽改成來聽歌哈。 這我們臺東的歌星回來我們本縣嘛，啊，反正他是本縣人嘛，來唱歌當然我們喜歡。 Nuka kuapam mu farada nuk masira kinsibu do Taituan ayam mi nenenat sira mian nanu duk masira rarake ayan duk masira ayan nu 重陽節 do dangan. Ami kung do mian suk masira makatutunga laklak tatayam rugu da ni blisan sia do da kapang suk masira da kapian nanu do dangan. Nani sira u panising duk masira kinsibu ayam duk mana sina ian nu makatutunga laklak tataying nanayam. Ya map naka sampai wak misuda pi ya mangay mangamiring dang atawan. Aya na manutan a sia 65歲 dang a rarake am. Apia kapadket da sia duk masang a 老人協會 su ngaran da kapangay da na mangamiring dang suk masang a anu anu dan. Pagitan bini.